Horas amang inang, ito lae, dan halo semuanya. Kami dari para pelaku seni Batak yang ada di La Podcast kembali mengajak kita semua untuk menyaksikan kehadiran kami di La Podcast dalam acara Marnonang Huhut Marruderude. Ya, horas amang inang, ito lae, di mana pun berada, saya Joel Simorangkir senang menyapa Anda pada hari ini di La Podcast Marnonang Huhut Marruderude. Ya, kita kembali jumpa pada hari ini, La Podcast Marnonang Huhut Marruderude, di setiap hari Senin dan Kamis jam 19 sampai jam 21. Silakan bagikan kepada teman-teman, share sebanyak-banyaknya amang inang ya, biar semua kebagian penonton. Dan jangan lupa tap-tap layarnya. Dan silakan pilih lagu-lagumu untuk di-request hari ini. Kiranya boleh kami penuhi atas permintaan Anda. Tetap ikuti setiap La Podcast kami, episode-episode selanjutnya setiap hari Senin dan Kamis jam 19 sampai jam 21. Terima kasih. Oke, Pak Tigor, bagaimana Pak Tigor? Selamat sore, Pak Tigor. Oke, selamat sore. Tentunya selalu sesuai dengan janji kami, setiap Senin dan Kamis jam 7 kita marnonang bersama-sama di La Podcast. Iya. Mari kita nikmati, mari kita share biar kita rame untuk menjalankan apa, hiburan ini, biar kita semangat. Tentunya seperti dibilang Pak Joel tadi, silakan siapkan request-request Anda yang tentunya kami punya izin membawakan, kami akan membawakan. Ya, Pak Andi? Iya, benar, benar, benar. Terus. Jadi buat Pak Joel dan Pak Tigor sini, di episode kita kali ini kita perlu juga membahas bagaimana kira-kira komunitas musik Batak di luar negeri sana. Nah, jadi harapan saya sih mudah-mudahan etnik musik Batak ini bisa digemari di mancanegara ya kan. Ini harapan dari kita. Betul. Jadi jangan hanya untuk di kalangan kita sendiri. Iya. Ini harus kita promosikan etnik musik Batak ini sampai ke luar negeri dan bila perlu sampai mereka senangin. Inilah harapan dari kita para pecinta musik Batak ini. Betul. Bagaimana menurut Pak Joel? Ya, kita bangga menjadi orang Batak ya. Batak itu keren. Memang masalah tradisi kita, lagu-lagu Batak, bahkan musik-musik tradisi etnik Batak, kita menjadi bangga ya, karena orang-orang Batak juga mereka mempertahankan musik tradisi kita itu, walaupun mereka sudah tinggal di negara-negara Eropa, negara-negara Amerika seperti Amerika, Kanada, Australia, mereka setiap ada acara-acara Batak ya, selalu mereka bawakan itu seperti uning-uningan manortor adat Batak, bahkan musik-musik kita, bahkan genre-genre musik seperti suling, hasapi, sarune, trompet. Luar biasa itu, Pak Andi. Iya. Jadi menurut Pak Tigor bagaimana, Pak Tigor? Ya, kebetulan akhir-akhir ini saya pernah lihat itu ditonton itu ada acara tradisi Batak di Jepang itu, saya sangat senang sekali. Iya, iya, baru-baru ini ya. Luar biasa itu. Iya. Luar biasa, berarti kita yang kadang-kadang terlalu adem dengan alat-alat musik kita ini. Iya. Di luar negeri, di mancanegara, rupanya sengaja untuk mengorder, mendengar-dengar etnik-etnik Batak ini. Itulah sebenarnya sebagai beban sama kita penyanyi-penyanyi Batak ini, menjaga, melestarikan tradisi-tradisi kita ini. Ini sebenarnya sangat menjadi beban juga, menjadi apa, menjadi PR juga sama kita sebenarnya. Buat kita para seniman ini, seniman Batak ini ya. Itulah kalau menurut saya tentang etnik-etnik Batak ini. Jadi, artinya saya begitu nonton kemarin, saya ingat di masa kecil saya tuh. Dilengkapi dengan sarune sampai dua, saya lihat. Wah, itu luar biasa sebenarnya. Luar biasa, iya. Luar biasa, luar biasa. Saya, artinya, kalau menurut saya, saya sendiri juga sangat-sangat mengagumi permainan itu loh. Karena kebetulan saya kurang paham memainkan alat-alat ini, tapi saya mencintai. Mencintai, iya. Itu tadi. Seperti kelompok musik Batak diaspora ini kan seringkali berkolaborasi dengan musisi internasional dan berpartisipasi dalam konser-konser internasional, memperkenalkan musik Batak kepada masyarakat global. Hal ini tidak hanya memperkenalkan budaya Batak, tetapi juga menciptakan jaringan musikal internasional yang kaya akan pertukaran budaya. Luar biasa ini, iya, ya. Batak kita. Jadi intinya di sini, di samping kita ke negara luar memperkenalkan budaya kita, budaya kita perlu kita Oh, iya. perkenalkan. Budaya Batak itu memang mahal. On ma tong na didok na apalagi ma hita. Jadi ingkon sejalan ma nian budaya on dohot musikal, apalagi etnik musik Batak on memang ndang boi tinggalhononta. Betul. Awal kita mengenal musik memang dari sini. Ya, seperti Pak Tigor bilang tadi, sedangkan negara-negara luar menyerangi, apalagi kita. Apalagi kita, ya. Kita yang menciptakan sebagai Batak, orang Batak, tradisi kita. Jadi pas. Jadi boasa memang na jolo didok musik ni Batak Sitolu Batu. Memang Sitolu Batu berarti. Sitolu Batu. Alai Sitolu Batu pe imana, alai luas do ahana. Sitolu Batu. Luas do tong. Hasapi on tong. Ndang adong rumusna. Ndang adong rumus ni hasapi on tong. Memang mereka menciptakan not dulu di hasapi itu. Karena nggak ada gagangnya. Kalau dua tali di mana kan? Ndang adong gagangna tong. Jadi menciptakan not do imana. Paling luar biasa. Sebetulnya bolo hita sadari. Jadi yang sian na jolo bingung do molo orang mandok, ai musik ni Batak, musik Sitolu Batu, aha do maksud Sitolu Batu, na raku do. Hape maksudna memang sian notasi aha i do. Sitolu Batu. Sitolu Kuncir. Do pasal ma aha do goarna. Didokkon na jolo. Tingki boto do, tingki marsiajar margitar. Au ndang, molo salah kalas sada, mungkin kalas dua do be. Netral tu mol, sian i mulak tu netral, sian netral tu over, inna do be. Ima Sitolu Batu. Netral, over, mol. Dia mangajari margitar pe berarti i do. Ba ima do pasal i do marsiajar margitar. Netral inna contohna D, netral, sian D tu A, sian A tu sol, tu G. I do tong mambuat netral tu mol tu. Jadi i do. Au kalas dua SD do be isi huingot. Ima cara mangalatih gitar na jolo iba. Alai songon on bah. Sangat akan kaya tradisi kita. Paima ro angka dongan. Ai parlapo, i dia parlapo, songon do ida. Parlapo. Ai holan sepi, holan sepi, so ya ari te layani parlapo. Bajo whisky bah. Bajo whisky, whisky. Ai dia amanta. Ai sian, ai dia angka dongan. Nyon do amanta. Ai. Iba na suhi ma di sa amang son, jadi bisa na mambuka lapo. Oh, i do. Oke lah. Tamba jo lagu i pe. Ndang, asa husukkon jo parlapo on. Angka ro do on angka dongan, on na biasa. Anggo pandokkon ni ro do ni amang, alana ingkon adong nang kejutan sadari on. Ah, oke. Oh, i do. Spesial do kejutan on. Baru aha do, tambul do si kejutan on. I do, i do, tambul do. Ai na porlu antong, asa porlu botoon nami. Molo nga laporan hamu tarsongon dia do sipanganon, iba pe nga tamba sai mangan. Oke. Parlapo, sambil siap hamu, marende hami jo. Marende ba on. Ba, Pak Joel, Pak Tigor, hita. On ma goarna tong, sada sian Jawa Barat, sada sian Jawa Tengah, sada sian Jawa Timur. Molo itaende on jo sada outboy nian. Ciptaan si Wilfried do molo salah on. Boi do hamu. Maksudhu songon on, molo so boi, molo so boi hamu, so sip hamu. Boi do. Unang jo sai tantang au bah. Boi do. Sebagaimanapun kita sudah siap. Baik. Boi nian. Baik, musik kita Benny Sitorus. Joel Simorangkir. Ai, be, sada non, unang marende lae, so margandian non imana, au so di sini. Aut boi nian tardungdung au, sirumondang bulatbulat i. Hutingkononku hasian, jala bahenonku ma di podomanmi, asa sonang roham. Aut boi nian tarbahen au songon sidoli tinodo i. Satongkin on do au ro, pasahatonku ma holong na di rohangkon tu ho na uli na lagu i. Hape ndang boi tarbahen au songon sidoli tinodo ni rohami hasian. Ditadingkon ho sasada au. Alani pogos ni damang dainang i mampadingkon marsirang au sian ho. Hansit na i, dangol na i, sitadonkon alani holongki tu ho. Aut boi nian tarbahen au songon sidoli tinodo i. Satongkin on do ahu ro pasahatonku ma holong na di rohangkon tu ho na uli na lagu. Hape ndang boi tarbahen ahu songon sidoli tinodo di rohami. Hasian, ditadingkon ho sasada ahu. Ala dipongo si damang dainang i mambahen marsirangan sian ho. Hansit na i, dangol na i, sitadonkon ala ni holongki. Hape ndang boi tarbahen ahu songon sidoli tinodo di rohami. Hasian, ditadingkon ho sasada ahu. Ala dipongo si damang dainang i mambahen marsirangan sian ho. Hansit na i, dangol na i, sitadonkon ala ni holongki tu ho. Tu ho. Ai memang ate, molo bege do hita sai rap naposo bulu hita, kurasa, sadari on. Alai hubereng panarik ni songon na. Alai, Pak Joel. Sadari ma naposo hita. Alah. Sadari ma naposo. Orang ni mau songon na tajam do hubereng vokal ni mare ba. Alai, adong dua alai na. Tajom-tajom baru. Unang tu Toraja. Dah. Oh, tanda do naposo, toe ma. Ingkon mengala do hami tu. Jadi, tegor jo hape nonton ta jo, Mas. Oh, tasama. Horas amang inang, ito lae di mana pun berada, penonton setia kami, terima kasih banyak atas kesetiaan Anda untuk menonton, mengikuti Lapodcast Marnonang Huhut Marudadu di setiap hari Senin dan Kamis. Boleh kami bacakan dulu, Medan hadir. Ya. Live Lapodcast mantap dan keren. Maju terus. Lestarikan ke seni budaya Batak. Ya, mantap. Anton Tambunan. Terima kasih, Pak Anton Tambunan. Medan hadir, Samosir hadir. Horas Medan dan Samosir. Ya. Salam sehat buat semua. Terima kasih. Bagaimana, Pak Andi? Ya, lanjut. Memang kalau menunggu teman-teman kita hadir. Ya. Kita simak memang syair lagu yang kita bawakan tadi, ya. Sepertinya dalam itu artinya, loh. Ya. Aut boi nian tardungdung ahu. Kenapa sampai ke bulan do? Aha. Hape masalah cinta do. Alai buti do da, molo menurut au. Jadi memang na timboan artikiasen ni Batak, hata Batak on. Sebetulna na bagian itu do hita di hata Batak on. Ai na timboan na ruang aha na luas. Dibaen angka filsafat, filsafat, filsafat. Lulusan godang do, kaya ate. Ala, jadi memang sering do memang terjadi on ala ni pogos ni damang dainang i ninna. Ala ni pogos ni. Ala boha pe memang adong dope pengaruhna tong. Artina buti boasa pengaruh ninna hita tong do tong parboruon pe. Boha do nian asa denggan ngolu ni boruna on tu joloan i do sebenarna. Ya, ya. Ndang adong sebetulna pembatasan i son. Tung na pogos pe molo ibereng do bae on memang orang kerja dan orang pejuang, ndang mungkin tolakon ni natorasna. I do molo menurut au. Bah, nga marrobe harinanganta ate. Bah. Ai na habis demo do hamu, Bang, ai songon na rame-rame. Eh? Oh, i do. Ai, tega do pasobok hami so pangilakon. Marlapo. Dan coba minum. So mangamuk annon on. I do ate, adong do pas tu ate. Bang. Jadi nga ro donganta, adong dibahas hami nangkin angka dongan. Anggo bereng dison adong Andre Silaen, adong Hotma Simanungkalit, pendeta dan musisi, adong dison Fanders Tinjak. Ya. Membahas lagu-lagu Batak. Sangat dalamnya, kerennya, syairnya. Tadi Pak Tigor bilang karena keadaan. Jadi berarti seolah-olah dituntut keadaan ini umbaen suatu cerita. Apa namanya, cerita dan keluar ma cerita ni lagu. Jadi cerita lagu ada seolah-olah cerita sehari-hari aja. Cerita kehidupan. Berarti fakta nyata do tong cerita. Iya, luar biasa. Songon Pak Andi nangkin bunian. Maksudnya Pak Andi dalam, begitu dalamnya, begitu maksudnya. Tardungdung au si rumondang bulan i. Masalah cinta. Ndang mungkin, alana so na mungkin i. Alai di pencipta i boasa sahat tusi ahana. Ai ma tong inspirasi. Luar biasa. Cerita nyata, fakta ma tong di mana. Boi tardungdung i mana itu wali. Luar biasa do memang. Ni angka pencipta lagu na. Termasuk angka lagu-lagu gandum pe songon i do. Ah, na ro be tua iba parlamo. Iya. Ai ndang boi be dongani mangkatai. Melalui andung ma. Ai do. Jadi nangkin maradu amang, marnono hami so hami patolu sebelum ro hamu. Iba whisky coba baen hamu bah, parlamo whisky. Etnik musik Batak on. Jadi songon harapanta tong, molo boi etnik musik Batak on unang ma olo sai-sai di halak Batak. Molo boi, boi boan tong tu internasional. Ima. Ba na uli pasti tong, pasti. Kebanggaanta manjunjung musik etnik Batak on. Olo, pasti tong, pasti. Jadi na masuk unang holan budayanta hita aha, jadi sejalan do menurut au budaya do etnik musik Batak on. Iya. Ai do masiiring-iringan. Jadi baen hamu jo tanggapanmu tentang na ibahas nami nangkin. Boha do menurut hamu taringot tu etnik musik Batak on? Pas do molo menurut au memang ingkon dijaga do kualitas. Ya. Artina unang dikarang-karang na so adong. Jadi ba, apalagi songon cerita fakta, sarupa do angka film, angka film. Tong do angka fakta nyata do i film kan. Cuma dikembangkan, dikembangkan sesuai dengan zaman, baru mendunia ma sude angka cerita i kan, sehingga ndang holan Batak na menikmati dohot ma angka mancanegara, i do tong. Jadi anggo etnik Batak kita, halak hita Batak, gua luar biasa do sebetulna. Na tinggal mangkemas ni ro tong boha asa boi dinikmati angka masyarakat seluruh na adong di portibi on. Iya, sangat kaya. Iya, kita jo. Alani nangkin dibahas hami nangkin. Betul, betul. Molo kualitas sebenarna ingkon angkanta do jago. Iya, iya. Jago do. Artina roman i ndang adong be na taraguhon be molo songon parende ni halak Batak i baik di musikna. Holan i tutu ba permainan media i mungkin kita tanggung sehingga lokalna jadi sebatas i. Alai anggo kualitas i do na menarik huida di etnik i, tarsongon on adong sada na hea hujaha apala otik. Boha do sebenarna pemain-pemain musik handal i asa tinggal karyana i nang pe dung sidung ngolu nasida. Dikenang. Ingkon i do sebenarna na ingkon terus ditingkatkan. I ma sian au. Jala adong do salah satu lagu terbukti sampe dibaen halak Cina, songon lagu Sing Sing So. Ya. Dohot aha pe anggo sannari on i. Lagu Batak asli do i kan? Sing Sing So. Ai baen halak Cina i ma i gabe viral i kan? Alai santabi jo, on bingung do sampe sonari ba. Cina do na maniru manang na hita on do na so boi bapakna. Santabi Pak Andre Silaen. Unang jo tor tadok songon i asli Batak. Ternyata Cina do aslina. I do noro nangkin tarboto. Au tanda tangan do jo. Sian Cina do dasarna on, na sian Batak do binoto. Ndang tabinoto be. Alai tadokkon ma, kita bangga juga karena lagu itu sudah menjadi bagu bagi kita, Sing Sing So dan lagu Cinanya bisa satu gitu. Jadi, tambahan ma jo saotik do. Benar, barani au tong mambaen pendapat tu 2 taon au Cina. Oh. Ni homa ma ni Cina do pangaos mahaya, cinta ho tu au, sangsi au tu ho nang sae-sae la. Nah, kira-kira begitu. Jadi anggo Sing Sing So do ba, halak i pe, idokkon halak i do laguna do i. Iya, itu. Alana adong do bahasa Cina ni lagu Sing Sing So i, jala Sing Sing So do tong mandokkon i di halak i. Ai bahasa Sing Sing So pe so taboto bahasa Batak ni on. Alai di halak i Sing Sing So adong artina. Dohot lagu Butet. Jadi molo Butet di hita boru-boru, di halak i Poppe. Ah, boru-boru tong. Jadi, adong do saotik ni boto rupani, wo, ai ni inna. Iya. Cinta tu ho, ni ai wo, cinta ho tu au, tarsongon i ma. Jadi, menurut halak i, isi do parjolo. Molo tabereng memang di parjolo sijolo-jolo tubu memang parjolo do Cina sian halak Batak. Tarsongon i ma rupani. Alai pola pada hu hita nangkin. Alai umpama jo pada pot tu halak na tulus nangkin sebagai senior. Pas do hamu mamillit lagu i nangkin ba. Aut boi nian, tardungdung au. Bagak do pamillitmu di lagu pertama nangkin, ideal dope hami. Oh. Biasa ma Jakarta metropolitan kan. Alai tong ma manonton hamu ro. Ah, na buka tong. Bang, atur parjolo masuk. Angka senior i baha pe hami terlambat. Alai manang na boha pe rupani, tong do disambut hamu hami walaupun terlambat i do. Alai sarupa ma songon dai ni tuak on i sada ma i do. Ya. Nang songon tuak ni aha i, dua inna habis tu pandaian. Jadi ba, i ma jo masukan na jelas, bagak ma nangkin lagu i. Alana lagu termasuk terfavorit do nang di halak Batak i. Aut boi nian lagu on sahat tu luar negeri, tarsongon i ma nang pangidoan do i do. Aut boi ma nian terkenal di portibi. Ai do labana do, hita na pungu on, tetap do boi baen masukan. Iya. Silaut nang marsuak hita sai. Alai tong sepi hita te. Na tu dia kan hita te, biasa nang rame. Sibuk be do be. Na godang do naeng tergantung tu parlapo mang na baru te. Baru janjina te. Jadi, Wak, hurasa hita ma jo sai lagu jo. Baik. Sebelum kita nyanyi, kita sampaikan dulu pesan-pesan dari penonton kita. Oh, kita sudah di Lapodcast episode 24 ya. Sudah Lapodcast, nah, episode 24 kita kan? Ya, baik. Ada pesan dari penonton. Sadihari do mulak angka artis on tu pusat, tu pusat sian Tarutung. Canggih. Oh, lo pajumpang na di terminal i on. Oh, i do ate. Oh, lai. Lapodcast gabe. Jadi holan na di terminal i amang sejak. Mungkin, bah, iberek halak i ra hita. Live ate. Dok tu kampanye pilkada i sangkan. Muara hadir. Oh, Muara muse tong, oke. Dan Simatupang. Dari Simatupang. Horas amang. Ya. Hutaginjang hadir. Lae Ompung. Jambi hadir. Andreas Situmorang. Jambi hadir. Bah, dongan tubuku Andreas Situmorang, horas buat para. Selamat menyaksikan. Ai lak hamu do jagal hoda na Muara i, na tabu pa. Tabu, jagal hoda i. Masakan rendang iba muse. Oh, lo. Hulpu. Oh, lo, badang dibuat hamu. Ai, na, basi do na molo buat Jakarta. Basi do na molo buat. Silakan, Pak Adi. Jadi saya rasa, sementara teman-teman kita yang lain belum datang, alana godang dope pardalanan mansat ni Ahok kan, ate. Pak Simarmata, Pak Andre, godang dope dongan na so aha hurasa. Na pardalanan. Bah, baen on sai lagu jo. Eh? Paima ro pesan aha? Dengke hoda. Na margoar. Nang gabe salah mandok ko. Dengke hoda di tolu. Ai do dengke hoda di tolu. Tama buat lagu ni si Tigor Gipsy, Sayang Jumao. Sayang Jumao, Sayang Jumao. On ma tong na tabaso, salah satu lagu mendunia do tong. I do, mendunia do. Songon i hami an ma terkenal do. Ya, do, ya, Arab Saudi. Oh, iya, iya. Masih, masih, masih. Dibaen kasidahan. Jadi, ya, molo mangido lagu, baen ko markacamata da, ubah. Bajo, parmusik. Asa tabagantek ko. Arab Saudi di mana, nang Batak gimana? Asa tabagantek. Ai nangkining kan, ai Arab poin, nangkining. Yang toho le, nang binoto parroha ni ompung na jolo. Ate, tabajo, Sayang Jumao karya Tigor Gibbs, almarhum Tigor Gibbs. Baik. Baik, Sayang Jumao, musik kita Benny Sitorus. Sayang Jumao. Sayang Jumao hasian. Asli bege nyonya dua jam. Nyonya dua teh. Perlu tu jago untuk rasanya, Kak. Iya. Ambil. Aha do alana, dia do bosirna hasian. Umbaen sai muruk ho Tuhan. Molo tung adong na sala na hubaen, denggan pasingot hasian. Molo hurimangi pambahenanmi na tua, nga tung maniak ateatengki. Sipata bosir soada nama i, dibahen ho mangasakan. Molo adong na sala, manang na hurang pambahenanki, sayang Jumaat, sayang Jumaat, ito hasian. Sayang Jumaat, sayang Jumaat, ito na lagu. Ateatengki sipata bosir so ada nama i. Dibaen ho mangan sangkap. Molo adong na sala manang na hurang pambahenanki, sai anju ma au, sai anju ma au, ito hasian. Sai anju ma au, sai anju ma au, ito na lagu. Sai anju ma au, sai anju ma au, ito hasian. Sai anju ma au, sai anju ma au, ito na lagu. Memang ate. On ma do ba. Molo lagi muruk biasana pardi jabu. Tor lagu do huan dia on. Mantap. Pasti tor balu rohana ite. Tor balu rohana ite. Tetap ma mengalui senjata ho ate. Apa? Molo songon i temberut. Aha do alam. Daga, daga, daga. Horas ma amang Pangaribuan. Mane aja lah. Jangan keliling semua. Mane aja lah. Mane aja lah. Anggiat Tampubolon. Songon na kelompok-kelompok. Curiga mangido laklak-laklak ni au. Baru ada kejadian di jalan itu tadi itu. Tahu nggak lanjutan amang Andi, songon na ceritana baru mangelek parni jabu i. Hah? Songon dia do ceritana molo muruk parni jabu i. Ba, molo muruk songon na cemberut parni jabu. Cerita ni Sitangkor. Barusan di situ. Ari tapi dia justru Sitangkor baru tampil. Dia bayo. Na boha ma luaeng bau. Tilajang bulat. Ah, iya. Ah, gua, i do isi. Berarti dari tik. Dia mau parlawan mana, Pak? Ah, do naeng na masa tu bae usain larakku. Halo. Lagi. Sampai tu si. Ja, iyo, ba, berarti roh di mana tong? Dipenjara oleh setan do berarti tong lagi. Oh, i do ate. Tilajang bulat puang anak ko tu si be. Berarti ndang imana tondina ate. I ma i. Jadi, salam segar do sude. Bawa boru-boru. Eh? Bawa boru-boru. Bawa. Berarti Pangaribuan de. Ndang, Bang, Pangaribuan. Aduh. Tandani asa panahana i. Ora sampe parrokok, kuling roham na, kuling tondina. Baik, silakan. Pak Andi, jadi, tadi gimana? Pak Tigor, tadi saya tanya parlapo. Ke mana aja, Pak? Pak Tagor nggak nongol-nongol. Oh. Lah begitu. Soalnya kan terbiasa kita kalau saya ke sini kan kita ke sini gua di sini mulu. Dengar dulu, Gor. Dengar dulu gue ngomong. Yo, i. Husungkun ho parlapo, ai dia. Pak Tagor Pangaribuan songon na so adong. Ai, amang Andina, Gor. Dia barani be ro tu son i. Ai na godangan. Utangna ison. Bona. Dia mungkin be barani. Hape ro, parlapo son jo parlapo. Dia mengadu domba do. Ison jo ulok koni. On ma na kian dari parlapo. So tingki be kamu isi. Hah? Manahan parutang busuk ini. Ya, na kian husungkun do. Songon na songon on, Pak Tagor. Bae, bae, Amang. Itu isi. Bae, bae. Ulang songon i be parlapo. Olo. Lae manahan parutang busuk. Ini lo kondisi. Dang boha ro, asa busuk. Kan hami do parjolo ison. Salahku ro, malah kedua. Kayak gabung ma. Alana kan nggak terbiasa tu ison mangkatatai, marmalangi sampai ison. Posko. Husungkun ma parlapo. Iya, Pak Tagor Pangaribuan songon na so. Nga piga ridang ro ningku. Amang Andi, anggo na mungkin barani be ro tu son. Utangna nga bukuna paturu tu au, bukuna. Nga tobal ahana ison. Hape ro do ho ni, on do parlapo. Alai i baen. Gaya tasi lai si Joy na tu. Ate. Ai, parlapor tu, parlapor tu. Sanga ngeri. Iya, au tu, aso maro ma lae, ayo paber sude i, maro ma lae, inda tu au. Aso patangkas jo. Terlambat do parlapo bawa tu Pak Andi. Oh, i do. Nga hugarar be sude tong, nga hugarar be da ba. Da, Jul, da. Komersial do da ba, marsi. Oh, lae harga diri Pak Tagor kan songon i tu parlapo. Ndang na daripada ima do, bombi donganmi tu son, la iga do dope gitar na i son. Ndang na terlambat iboto Pak Andi. Donganmi. Iga do gitar na i son. Tibu do ro sa amangboru si Joel, iboan ma ole-ole sakitar. Jadi, berarti ma baru kami Pak Tagor. Ago, ago laengki si Joel i, ago. Ale bete jo. Daba sama tong. Ndang na so iboto Pak Andi naung ibayar lae si Joel nangkin ai. Jadi molo sian Pak Andi on, angka na sala-salana i do isimpen di otakna. Angka na toho i. Jadi asa on baen muda limana ma protes. Ndang sala dope hata i bege tu. Ago, ampung. Sanga nangkin. Jadi baru, Gor. Olo, alani aha do tarlambat torus? Ndang alani utang i hape te. Ndang, dari tik nangkiningan i do. Hei, bolu gulak kian jolma na ba. So sudah ba, waduh, dewasa, marudak ma hari. Ale. Nini, nini, lae, lae, nini. Olo, na ianggap ho do, ho dialami do tong. I do ba. Olo, i do. Lagi di pardalanan dope haru khasiatta. Joni Manurung ate. Oi, ngaro be, Pak. Tulang Joni. Juga jadi marah, Pak. Ada hata-hata yang muda, Pak. Luar biasa, Pak. Harus, Pak. Udah, Pak. Udah, udah, Pak. Harus, Pak. Harus, Pak. Anggo padong isian diokku bege nangkin. Au do parjolo ison. Hape imana terakhir ro. I lapo on au do nangkin da. Olo, parjolo do ale sanga kaluar sian lapo. I do. Laho toko. Sabotulna nangkiningan, alana mabiar Pak Joni on male sude laho mangalului sian langot tu rohana. Asa butongan on sude na ison on. Ai ndang martiga-tiga sian langot parlapo sadari on. Holan tuak. Boasa tabu ni on hamu? Cuman trauma. Baen hamu jo label i dohot na birong i campur. Cukup hamu jo na tau baen mambaen ulu si mana sa pesta roro. Ate, cukup hamu jo. Iya, kembali pertanyaan ni Pak Andre. Songon na komplit do hita sadari on ate. Komplit ma tong. Adong itonta Susan boru Pakpahan. Olo, rap lahi nangkin do abang, ose dia lahi. Pokokna rap ma nangkin, rap. Pangidalan do hamu. Si Raja Dung do ratu. Pangidalan do itonta. Olo, raja do ratu, lup rap lahi. Ah, ndang na pasti pangidalan kami, pasti pangidalan. Ala tu dia ho ito inna. Ai adong inna do ba. Podcast inna. Adong do, adong do lapokes inna, songon dia lapon. Na rohangku. Abe tama. Asa songon na martumba jo honnongku disi ho inna. Jo hubereng ma hape angka, ison do sude hape angka suhuna i. Alai memang bapa ison ma huangku i. Ai holan boru-boru bokku so. Ai so naung ipikiri hamu au. Ada mau kiri hamu nimmu. Jadi kiri hamu terus. Tu hita angka dongan ate, palang pungu hita. Jala harga itu do Pak Joni Manurung na mamboan si Susan. Oh. Maksudmu baru, masyarakat do baru. Anggo maksud ni si Andi, harganta do Pak Manurung mambuat si Susan. Asa ikirim gaja ini do maksudnya. Boyat tong. Siap dasi. Ate, hita angka dongan, sapala nunga iboan Pak Joni do bah. Ai Pak Joni pe, malo do Pak Joni on, asa ibege halak on jo kelebihan si Susan on. Ate, Lae Joel ma, ai keputusan di tangan ni Lae Joel. Ate, bah. Oh, alai gara utangmu. Alai gara utangmu. Alai gara. Alai gara utangmu. Oke, oke, oke. Baik, tonta boru Pakpahan marende. Tabaca ma jo pesan-pesan. Ya, memang tu hamu angka panonton, tu hamu amang inang ito lae sude panonton ni Lapodcast on. Memang sengaja do Pak Joel on hubaen ma pasahathon hamu lae. Alai mana tutu ni huta di hami. Maaf di hamu, mandok mauliate. Ate, Pak Joel. Mula parsinabung gaul. Kan tuan ini, lae si Joel na martangiang i. Sai dapotan pasu-pasu ma hami sude tuan ina. Terus dapotan pasu-pasu au do, Pak. Jadi jalo do tangiang i. Amin, amin, amin. Puji Tuhan. Baik, Siantar hadir. Ricardo Sitinjak, Gon. Horas, Siantar. Sitinjak. Horas Cikarang hadir. Nah, horas Siantar. Cikarang. Awas, so tung gabe so tarida angka na di samping ni Abang Ala ni kacamata, ah, ganteng itu. Sian Andreas Situmorang, sian dongan tubunta. Bah, kalau dongan tubungku sude mamuji Abang Joel. Baik, Bekasi hadir. Ratu Mora. Pekanbaru hadir juga. Horas Bekasi, Pekanbaru. Roma Uli Simbolon. Terima kasih buat ito-itongku di mana pun berada. Baik, alai silakan. Santabi jo. Ya. Ai nangkin adong marga Situmorang hubege i sempudi mangkatai. Amparainmu, boasa marampara tu Situmorang? Baru marampara do. Baru marampara do tu dongan tubu niba da. I do. I do da. Molo siangkangan di ginjang. Molo siangkangan iba. Molo siabangan iba, baru tong ampara tu na itu. Iya, jadi boti. Ndang tarbahas. Adong asing luatna, asing do i. Mangida luatna di, ndang tarbahas i. Memang sabotulna tong molo ampara i songon hami ma tu angka anggi padan. I do, i do na marampara. Songon au ma tu Silitonga ampara. Marampara, boi. Alai mamereng luatna di. Alai molo di pinggol ampara inna, dalle do hubege. Ndang, di hami biasa do baru ampara inna. Mamereng luatna di, ndang tarbahas i. Hami manurung ba, molo ampara i, aha do ho. Jadi songon on ra, alai huta nami. Memang. Di hamu ba? Sumorang tu songon i do ba. Agak siabangan iba. Pintor niba, horas ampara ni. Jadi sebenarnya menurut au masalah ampara, Pak John, mungkin jouon abang ndang binoto pe aha kan. Jouon anggi bapak, jadi ampara nama. I do, ndang le taringot hamu di na ba au. Ito bas na jolo. Di kamar mandi malam, lama tu kamar mandi tok tu toilet. Jadi, i do. Au ma isi tong, bah, horas, horas. Marga ho, Pangaribuan. Ompungmu do au, ito ninna tu au. Bah, i do. Au pe Pangaribuan do, ompungmu do au, ninna. Oh, horas ompung, jadi kua i ma, tolu ualu patali pajumpang. Horas ompung, kua pe pajumpang ma na suatu ketika i arisan. I ulaon. I ulaon nami lagi. I do bereng ma. Bah, horas ompung. Oh, boasa ompungmu i? Ito ninna Pangaribuan na sada. Ho do ompung, inna tu. Ah, udol tu i ma. Habe tu dulu. Ompung tol nimmu tu au. Ah, itu saya di ginjang lo, Pak, kalasmu. Ompung. Aduh, aduh, saya. Alai santabi jo, Gor. Molo tep sebalikna, molo pahompu pe ompung ko di suhu. Kembali le mana gabe ompung i. I do. Oh, ompung ni do, Pak. Ompung uda, torinna. Baen ma jo, baen ma jo. Ai, songon on bagai paral kau, Bang. Gabe sundat. Mari ma jo, musik i. Nang tinggal kona. Pak John lima buah, no. Ai, suhu i pancing mangkatai au, itu jadi. Alai au, sipata molo na marende ikut jongjong ma. Kan. Parmusik nami. Ah, saya marende jo. Siap. Perlu dongan ni Amang John ni ito. Manortor ma tulangki. Baik, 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 baik. Unang tinggalhon au ito, na uli di Ndang salah mambuat Pak John ni on ate. Salah. Jadi memang tu hita angka dongan ate. Au songon ma huakui kelebihan ni Pak John ni, ide ni Pak John ni Manurung on. Asa hidup La Pokes on, di sangadi ma na iboan itonta Susan. Jadi ito Susan, nangkin kan hami mangkatai nangkin sebelum ro hamu, ihatai hami taringot tu musik etnik Batak on. Jadi boha do kira-kira masalah musik etnik Batak on, apakah ini perlu harus kita bawa go internasional? Menurut ito boha do kira-kira? Sangat, ya. Baen ito jo masukan masalah musik etnik Batak on. Inilah yang sebenarnya yang saya pengen, apa ya, di dalam hati, ya, mau go gitu. Ya. Itu maksud aku, jangan hanya karena gini, banyak selama ini opera-opera etnik Batak ini sangat merendahkan. Ya, rendah. Sangat, gimana ya, Tok, ya. Jadi, maksud saya, seperti yang dibilang Ito itu, pingin saya mau dimajukan lagi ini, dinaikkan lagi ini, gitu, Itokku. Karena memang sekarang ya penyanyi-penyanyi opera itu sudah langka. Langka do ate. Iya. Sangat prihatin ate. Iya. Sebenarnya kan kalau opera itu bukan hanya seperti holan na marende tong. Bukan. Isi do tong, isi ma ingkon masuk ma sandratari semua. Ingkon masuk ma contohna songon Ojok. Banyak yang sekarang kan, ojok sinuan tunas ni amang muda par. Contoh ya. Ya. Hape anggo sebenarna ibana pada dasarna ingkon buaton do manang na siumpum pe gerak dan acting harus ada. Karena dia bercerita. Bercerita, iya. Ya, istilahnya langsung visualisasinya gitu ya. Jadi, iya, pas detik, huingot manonton opera hita na jolo, kan memang tarido langsung ate. Ido. Tarido langsung, iya. Pese-pese. Jadi memang gabe hira, memang langsung praktek. Nyata. Iya. Jadi, atau songon aha ma kan, songon lagu, songon angka lagu lo cepat gitu kan. Sebenarnya, songon aha ma. Piknik, piknik, ma ho naposo, jalan na jengki, na ne, na ne. Anggo jolma sonari kan mangendehon i, piknik, piknik. Ha, sebenarnya di sini harus ada sandratarinya, iya, gerak dan cowoknya. Ingkon i do sebenarna, iya, yang kurindukan sebenarnya. Jadi pada intina ito Susan, ingkon sejalan do budaya Batak i dohot etnik Batak i. Sejalan do. Iya. Nggak bisa. Sejalan. Iya, iyalah. Iya, iya. Pak Manungkalit, boha menurut Pak Manungkalit, boha jo menurut hamu masalah on? Boha do kira-kira musik etnik Batak on memang ingkon usahahononta do ingkon boi go internasional? Songon na hudokkon sinangkinan i do, Bang, imana. Artina media i nama sebenarna ingkon taperkuat, selalu memunculkan anggo kualitas i nga tarida be di hita bahkan nga adong kemampuan-kemampuan i. Alai mungkin cara pemasaranna i, ba mudah-mudahan ma wahana semakin luar biasa. Iya. Membumingkan asa lam tarida. Iya. Alai songon sada usulku contohna, songon pemusik-pemusik ni Batak sonari contohna. Songon na mambaen musik, aha do goarna i molo rekaman, ndang apala godang be na mambaen gondang. Songon sinangkin kan na baen ni Amang Sitorus i. Gondang i kan? Ya. Tagading do tong i, hape pala tabo do, apala pas-pas buti tailna i, nihuthon rupani jadi mangurdot imana. Hira i ma udul sian au. Pak Joni, songon dia tanggapan masalah etnik musik Batak on? Molo etnik musik Batak? Boha, asa maksudhu, asa tetap boi kita jaga dan harus kita bawa ini sampai go internasional, unang sampai tertinggal. Jadi songon on. Jadi halak Batak terus terang ma hudokkon. Nga pada lari sian etnis on. Apalagi umpamana angka na paradongan di halak hita, ndang pola parrohahon be on. Bereng hita halak Jawa. Songon si Harmoko na jolo, si dia, sude do, ia Jawa i kan. I do ate. I do. Alai molo hita ndang adong mandukung hita. I do. Bangsonta sandiri pe hurang. Hurang. Mandukung hita. I do, i do anggo na hubereng sian hita. Jala hita nga pantas boi mambuat, mangendehon on umpamana. Alai menyalurkan on ma. Ya, ya. Hira-hira ise ma. Kan ingkon tergantung do tu pemerhati on. Emang ingkon adong do orang-orang, aha, pemerhati na serius i. Na serius. Taruh ma jo sajago-jago ni si Susan naeng marende nuaeng. Manang hita naeng salah satu parende na hebat. Anggo so adong do mangonjar hita halak Batak na boi. Tong do mate ompok boti ma. Mate ompok do hita. Jadi istilahna molo boi adong tokoh di pemerintahan, iya, Batak na boi manganita ilmu. On ma harapanta. Bagaimana Pak Joel? Mungkin ada yang mau Pak Joel sampaikan, silakan. Ya, kembali ke situ tadi. musik etnik tradisi kita itu memang seperti kita lihat tadi, Tok Susan bernyanyi sangat luar biasa. Aku jadi teringat tahun-tahun 70-an ya, di eranya opera itu. Luar biasa. 70, 80 masih opera di situ masih digemari ya. Digemari. Tapi bisa nanti suatu saat, karena saya lihat senior-senior saya yang memang benar-benar masih mengingatkan opera-opera zaman dahulu, sekarang sudah mulai, hanya satu ada yang satu orang saya kenal orangnya sekarang masih sehat dia ya. Ini sebenarnya dalam hatiku gini, ini harus dipertunjukkan ito ini untuk menggali ini kembali, karena tidak ada lagi seperti orang Sigomo, nggak ada lagi. Udah hilang semua. Jadi nggak ada lagi yang mau dicontohkan. Contoh kita membawakan satu drama gitu ya. Contohnya si Guru Saman gitu kan. Nggak ada lagi yang bisa. Contohnya kita bawakan. Karena mereka ini memberi, nggak ada naskah. Di saat kita, nggak ada. Langsung feeling semua yang bermain. Jadi hanya satu, suatu saat mungkin harus kita undang beliau ke sini untuk menghidupkan ini lagi opera, karena beliau itu sangat tahu semua. Baik. Gitu. Ya. Terima kasih, Mas Susan. Iya. Baik, sebelum kita menyanyi, kita kembali dulu pesan-pesan dari penonton kita ya. Mohon izin, The Legend. Ya. Untuk request Duluonku do Ho na marhamulian i, album emas Amang Joel feat and Charles Simbolon. Dobrak Arter Sinaga. Ya, mudah-mudahan kita ingat lagu ini, Amang Inang da. Ate. Baen hamu jolo Luahon Damang. Dari Paris. Dari Paris. Luahon Damang, mana? Itu Pandi kan? Naung stop, naung stop. Pintor sombu do sihol molo dung marende angka legendaris. Mantap, luar biasa. Bagak na i ate, horas ma di angka artis legendaris. Bah, unang sai paboa-boa hamu utang ni Halleti. Lina, Lina, ya. Buat Tagor ya. Horas para senior Batak, Bang Denny. Horas Bang Denny. Horas Pak Pangaribuan, ya, Tagor Pangaribuan. Antara adong hula-hula, hula-hula i disi ate, Lina, dari Lina. Hula-hula bah. Pamoruon mura. Hula-hula na, i do ate. I do, tulang gue. Oh, i do. Ya. Jadi, luar biasa. Bah, horas Pak Pangaribuan, antara adong hula-hula i disi, Lina. Molo boi sian pangidoan request lagu, boan hamu ma jolo lagu ate Sipata. Anggo i boi, boi ma nami da. Siap. Siap. Lanjut, Pak Andi. Jadi, silakan. Bah, hadongan alana hita angka na mangaranto on, tarlumobi angka hita na pungu dison, pasti do masihol tu huta hatubuanta. Ndang adong hita pangaranto na so masihol. Cuman, boha baenon. Songon hata ni natuatua mandok, madabu jang tu napompok, dalam mata alai da roha. Alani sulit ni kehidupan do sebenarna. Ai ndang sude boi angka pangaranto on na boi mulak dengan pasonangkon angka keluarga na adong di huta. Jadi ala so tarbaen hita mulak, hurasa lagu ma hita baen jo. Andigan sai andigan ma nian boi mulak tu huta banua pasogit. Amin. Musik, Beni Sitorus, ya. Anggon. On ma goarna Andigan. Andigan. Oh, i do? Andigan. Andigan ma nian boi mulak. Andigan do, ndang andigam. Andigan. Andigan. Andigan ate. Andigan. Baik. Oke. Kari ini sih, Teo. Kari ini sih. Hah? Andigan. Udah boi kita pakai dulu, Bah. Tarik untuk berapa sulit? Andigan. Andigan, sai andigan ma nian boi mulak tu bona ni pasogit i. Malum, sai malum rohangki laho mandulo tano hagodalanki. Aut boi, aut boi ma nian Tarsongon lali habagawina. Mabitung tongkin on do ahu ro. Laho manida damang dainang i. Oh, ale arogon. Oh, anjolo torangkon tu damang dohot dainang i. Paboa na malungun rohangki. Masihol iba ate lagu-lagu sisongon on ate. Pintar banget sih yang milih lagunya. Siapa sih yang milih lagu ini? Gue pengen tahu aja. Tuh, tuh, tuh ada di kulambu. Apa? Tuh, tuh, tuh ada di kulambu. Tuh, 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 tuh. Lagi membikin kulambu. Aut boi, aut boi ma nian. Tarsongon lali habagawina. Mamintor tongkin on do ahu ro. Laho mandulo damang dainang i. Oh, ale arogon. Oh, anjolo torangkon tu damang nang dohot dainang i. Paboa na malungun rohangki tu damang nang dohot dainang i. Paboa na malungun rohangki. Andigan, sai andigan ma nian. Ah, dah, tung so taringot hita dah. Tapi bohong sih lagu ini, oh, buktinya pulang mulu kita. Dah, tung so taringot hita nih. Iya kan? Bohong lagu ini. Buktinya kita baru kemarin kita pulang. Dengar dulu, Pak, Pak, Pak Tagor. Molo au asli di Siaparapat. Molo sebetulnya au lahir di Siantar do. Oh. Jadi, dak dope au, pindah ma tu Parapat. Jadi mau godang termasuk mau godang Parapat do sampe. Oh, iya, iya. Kelas 5 SD mau di Parapat. Oh, iya. Tangga godang dope goarna. Hah? Alai terakhir tong. Istilahna nga marroha be tong. Di Parapat sampe kelas 5 SD. Agak jarang do mulak ate. Imana taringot tu laguna. Iya, jarang. Memang. Tapi kok masih ada momong tadi? Memang. Jadi, na taringot do na sungko do masalah huta. Anggo au sebenarna nga termasuk mau godang di Jakarta on au. Kelas 5 SD mau tu Jakarta on. Jadi molo sebagai level do sebenarna nung burju do mandongani hamu. Ai hamu kan angka nga magodang hamu. Enak aja, gua juga lulusan di Jakarta. Hah? Hape au pong sian nga ison. Olo, buti do, Bang. Molo songon na i Tigor Pejetan, sararak be ibana tuson do, Bang. Molo Pak Tigor. Hagira ya Arab au. Iya. Apalagi itu juga tu Arab au. Au sian India do tong. Ah, sian India. Oh. Iya, do. Tapi kalau masalah petualangan mah, gua salut sama Tulang Joni Manurung. Iya. Udah semua dusun di desa, desa na ualu udah dijalani sama dia. Jadi, santabi jo. Molo Hober, Pak Tagor Pangaribuan mungkin separuh lahir di Sidimpuan, separuh lahir di Jakarta. Iya. Iya. Karena bahasanya bahasa-bahasa Betawi terus, kan? Betawi. Ah, itu dong orang Jakarta. Orang na isop di taruh posokmu dia. Enggak gini. Gua gini. Ah, gua. Dari Dari kampung kita udah bahasa Batak, masa di Jakarta bahasa Batak lagi gitu maksud gue. Oh, gitu ya. Agak modern ya, agak modern dong. Lah, iya, masih kalau Jakarta loh, dia. Iya, gua lulusan SMA 30 Jakarta Pusat loh. Iya. Iya kan? Oh. Jakarta ya. SMA 30 ya? Luar biasa ya. Jadi, na jolo sitagor on iboto hamu do. Jauh lewang i Pulo Gadung. Oh. Jadi, laho latihan ma hami. Iya, itu pasti. Ala ndang aha dope maduma tingki. Oh. I do. Rekaman, maduma ndang aha dope. Nga hundul di sisi lain. Orang ini, dengar dulu yang orang-orang miskin ngomong. Iya, silakan. I do. Jadi, nga rekaman hami tong maduma. Alai hundul si, adong ma produser manghundul-hunduli kaset nami na jolo. Oh, hundul-hunduli. I do. Jadi, maksudna lain na suara, hundul-hunduli manang na suara rohana. Ndang jua dope. Oh. Oh, jadi, lanjut. Latihan ma hami tong dohot si Bona na jolo dohot si Tumorang. Ise do te si Victor. Si Rucon. Dah, si Rucon. Oh, si Rucon, Ringo-ringo, Ringo-ringo. Iya. Ringo-ringo, Ringo. Sai na hami ma tong, eko praktek do. Oh, na hami nga iboto imana be tong. Marsiul ma hami. Ai tor hepok ma imana torus boti. Turun tu toru, turun tu ginjang ma imana. Ai manjaga abang nga. Iya. Oh. Ai molo kaluar imana dohot hami tong. Oh. Ai na gabe parenda do ho babi tong. Oh, iya. Orang setuju mana jadi parenda. Setuju. Orang setuju. Jadi, gua kan, teman gua nih, si Bona nih, pagi-pagi udah minum kampo, coba bayangin lo. Pagi. Jadi, lewat-lewat dari depan rumah, kalau, wah, udah tahu dah lah. Male, itu tuh male itu tuh. Kawan tuh. Tor male itu. Male, male. Jadi, na jingal-jingalan memang suara dia Batak, bah. Au tarsonggot dah, bah. Bah, mana au kan lahir di Sidimpuan. Jadi jarang melihat orang Batak kayak Tulang Joni, ya kan, yang emang mukanya apa, sangar gitu. Jadi holan sai toto-toto ma holan tong latihan. Aku waktu itu masih kelas 2 SMA lah. Dek, dek, itu rindu tuh, wah. Ninna. Itu akal aku. Oh, dohot do Bang Tigor si Mando. Sai sip do tong au kasih poster. Oh, tahu sih, ini si Joni Manurung. Banyak lah. Sai bereng-bereng ma tong. Si Rowo, pindah lagi tuh. Kaget, memang kayak begitu, ngoli suara deh. Jadi ini cerita dulu lah. Markau! Nah, Pangaribuan. Pangaribuan dari mana? Gitu kan. Jadi Sidimpuan. Jale luar wau. Itu dalam. Pokoknya, Bang, tersuku tau, Bang. Ada ke begini songon i. Iya. Ala, jadi gini. Na dendam bo au. Ingkon na jolo alus do suarangku. Dendam au ingkon boi au bahasa Toba. Songon halahi. Songon halahi. Oh, iya. Jadi latihan ma au na baen kabar bandi.